nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam madat nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a kawng malai, shawng nnan akyu hpyi shakram dat lu ga ai. Dai ni August shata 16 ya, laban bat 6 ya shani rai, Jinghpaw shata shangan ta rum 8 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang mungga hkaw matsun ai lamang hte, de a hpang, buga ndau lamang, hpang jahtum, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Patrick Nawlang Zau Jat Awng kaw nna, Karai Kasang mungga hkaw matsun ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, ndai laban gaw, shaning si a prat naw ladaw hta laban 20 rai nga ai. Shawng nnan e, mabyin langai mi hpe tsun dan mayu ai. Shaning 1920 ning daram hta, Inglik mungdan na hkrinlam hkawm ai wa Mallory gaw, hkrinlam hkawm hpung langai hpe Everest bum de awng dang ai hte lung woi lu na matu, shakut shaja lai wa ai lam rai nga ai. Rai timung, shi a shawng nnan na hkrinlam gaw hkrat sum lai wa ai. Bai lahkawng lang ngu na hta mung, dai zawn sha hkrat sum lai wa ai. Mallory gaw masum lang ngu na hta kung kyang ai hte mahkrum madup grai nga ai hpung langai hte rau bai shakut lai wa ai rai tim, Mallory hte shi a manang Law Malawng gaw hkyen hkrat kaba ai a majaw, dai hkrinlam hta e asak sum mat ma ai. Dai hta e England de bai du wa ai shaloi, ngam nga ai masha nkau mi gaw, Mallory hte manang nkau mi bum ntsa e asak sum mat sai ni hpe hkungga jaw ai hku nna, myit dum poi galaw lai wa ai. Asak hkrung nna ngam nga ai masha ni a ningbaw wa gaw, shi a mungga tsun na matu rawt sa wa ai shaloi, gawk nu ting hta Mallory hte rau si hkrum mat sai rau hkrinlam hkawm ai ni a film hte e galaw da ai sumla ni hpe shinggrup gin yu nna hkawm sa wa ai. Dai hpang shi gaw shiga madat nga ai ni hpang de kayin nna, poi pawng shingra hpang e grai tsaw nga ai Everest bum a sumla kaba hpe man tawn da ai mu hkrup dat ai. Shaloi e shi a myi man kaw na myi prwi ni lui hkrat wa let, si mat sai manang ni a malai bum hpe ndai hku tsun dat ai. Everest bum e, nden ja ai hte hkrung nga ai masha ni hte garai n shangai wa shi ai ma ni a amying nsang hta ngai nang hpe e tsun ai. Everest bum e, nang anhte hpe kalang mi dang kau sai, lahkawng lang dang kau sai, masum lang dang kau ndai. Rai tim, Everest bum nang hpe gaw lani mi na aten hta anhte dang kau na re. Hpa majaw nga yang, nang gaw kaba wa lu na n rai. Rai tim, anhte gaw naw rat jat wa lu na re majaw, na a myit rawt ai lam hpe wan shinglet zawn matut nna hkrung nga u, asum n jaw ai sha shakut sharang nga u, na a gat hkinjawng poi hpe jahtum du hkra matut nna gat nga u, na a majan ni hpe awng dang ai aten du hkra gasat nga u, lani mi nang awng dang na re, rai tim, Madu Yesu Hkristu kaw akyu hpyi nga u, na a myit masin hta Chyoi pra ai Wenyi a wan hpe shachyi ya na matu, shi kaw hpyi nem nga u, ngu nna tsun lai wa ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni e, ndai bat na kabu gara shiga hta, anhte a Madu Yesu Hkristu gaw mungkan ga ntsa e wan ngai jahkrat dat nngai, nga nna tsun da nga ai. Yesu la sa wa ai wan gaw jahten sharun ai wan n rai nga ai. Chyoi pra ai Wenyi a gaw gap ai, asak hkrung shangun ai wan mahtang rai nga ai. Chyum laika hta Karai Kasang a kumla hku nna wan hpe law law lang lang da nga ai. Tara Jahprang laika hta, na a Karai Kasang gaw wan hkru ai Karai Kasang rai nga ai. Daw kaba 4, daw kaji 24 hta e mu lu ai. Yesu a sasana magam bungli hpe tsun ai shaloi, Yawhan Baptista gaw, ngai nanhte hpe hka hta baptisma jaw made ai. Shi chyawm gaw, Chyoi pra ai Wenyi hte wan hta baptisma jaw na ra ai. Mahte a laika daw kaba 3, daw kaji 11. Kasa laika hta mung, Chyoi pra ai Wenyi gaw kasa ni a ntsa, wan a hkrang hte yu hkrat ai lam hpe tsun da ai. Kasa langai hte langai a ntsa e wan shinglet zawn re ai wan shinglet dan pru nna jung nga ai. Shanhte yawng Chyoi pra ai Wenyi hte hpring nga ma ai. Kasa laika daw kaba 2, daw kaji 3 hte 4 hta mu lu ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu gaw ga ntsa de wan jahkrat na matu du sai ngu tsun ai shaloi, Chyoi pra ai Wenyi hpe shinggyim masha ni a myit masin kata de shangun dat ai hku nna, shinggyim masha ni a lapran de shang wa shangun ai shi a sasana magam hpe tsun ai lam rai nga ai. Ndai gaw, mungkan ga a lapran wan hkru htoi tu nna, galai shai lam byin shangun na Karai Kasang a n-gun atsam rai nga ai. Rai tim, ndai Chyoi pra ai Wenyi hpe shangun dat ai lam gaw, shi madu kashin kamun hkam la ai ten du hkra, shi a tsinyam tsindam hte shi a wudang a nsun sin nga ai hka hta kashin kamun hkam na matu ala nga ra ai. Wudang gaw Pentekost poi a shawng e rai ra ai. Karai Kasang a Wenyi a wan anhte a ntsa de yu hkrat wa na rai yang, Yesu Hkristu gaw wudang ntsa e shawng si hkam ra ai. Mungkan masha ni a yubak mara a matu Yesu wudang ntsa e n si hkam shi yang, Karai Kasang a daru magam hte Wenyi a hpring tsup ai lam mungkan ntsa de n yu hkrat wa lu ai. Kalwari bum kaw kashin kamun hkam la lai wa sai Yesu Hkristu gaw, dai Chyoi pra ai Wenyi a wan hte myit masin ni hpe wan shadu ya u ga. Chyoi pra ai Wenyi a matu wan kumla gaw, anhte a matu lam amyu myu hku nna shaman chyeju jaw ya nga ai. Chyoi pra ai Wenyi a matu wan kumla hpe ngang ngang jum tek da nna, lachyum law law hpe hpaw ya nga u ga. Dai gaw, anhte a wenyi hpe akyu jaw lu na lam rai nga ai. Langai hta e, wan gaw asak a npawt hte kumla rai nga ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu gaw ga ntsa de wan jahkrat na ngu tsun ai shaloi, jahten sharun ai wan n rai nga ai. Shi jahkrat dat na ngu ai Chyoi pra ai Wenyi a wan gaw, asak jaw ya ai mahtang rai nga ai. Wan hpe jahten sharun ai kumla hku nna law malawng lang ai rai tim, Chyum laika hta gaw wan hpe asak kumla hku nna lang da nga ai. Asak gaw shimlum ai, si hkrung si htan gaw katsi katsang rai nga ai. Nsa sa ai lam gaw wan hkru ai lam langai mi n rai a ni? Ndai mungkan ga ntsa na hkumhkrang asak hkrung lam yawng hpe madi shadaw ya ai wa gaw jan n rai a ni? Yesu gaw ndai mungkan ga ntsa de wan jahkrat na ngu ai ga sadi jaw ai shaloi, si hkrung si htan a lapran hta asak hpe shabyin ya na, asak jaw ai n-gun atsam hpe tsun shaga ya na, Chyoi pra ai Wenyi hpe shangun dat na hpe pahkam hkam da ai lam rai nga ai. Origen gaw Yesu tsun ai ga hpe lakap nna, "Ngai hte ni htep ai wa gaw wan hte ni nga ai, ngai hte tsan ai wa gaw mungdan hte tsan nga ai." Yesu hte ni htep nna, Yesu anhte hpe jaw ya na, Chyoi pra ai Wenyi a wan hpe hkam la nga ga. Lahkawng hta e, wan gaw n-gun shaja ai npawt nhpang hte kumla rai nga ai. Wan gaw jahkring hkring, tsawra myit, myit rawt ai hte lawan ai n-gun atsam hpe kumla shatai ya ai. Mawshe gaw Horeb bum ntsa e wan hkru ai hpun hta Karai Kasang hte hkrum katut lai wa ai. Shawng de shi gaw yu maya sagu rem wa sha rai tim, Horeb bum ntsa e wan hkru ai hpun hpe hkrum shaga ngut ai hpang, Karai Kasang gaw shi hpe grau kaba ai magam bungli langai mi de shaga la lai wa ai. Dai gaw Israela amyu ni hpe woi awn na matu shaga ai rai nga ai. Dai ten kaw nna shi a myi man gaw Karai Kasang a wan nhtoi hte htoi tu wa nna, Karai Kasang hte masha ni hpe shalawt dat lu na matu, myit rawt ai myit hte hpring ai masha tai wa ai. Pentekost nhtoi hta Chyoi pra ai Wenyi gaw kasa ni a ntsa e wan shinglet zawn yu hkrat wa ai shaloi, shanhte gaw hkrit tsang ai hte hkan nang hkan sa ai uhpung kaw nna myit rawt ai, nden marai, makam masham hpring ai amyu langai mi de tsep kawp galai shai mat wa ai. Dai shani hta shanhte gaw asak nnan lu la ma ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu gaw Chyoi pra ai Wenyi a wan hpe anhte a prat hta ru bang ya u ga law. Anhte a lagawn lamawn ai lam ni Chyoi pra ai Wenyi a wan hkru kau ya u ga. Masum hta e wan gaw san seng ai lam hpe kumla madun ai. Myihtoi Esaia gaw wan a san seng ai lam hpe hkam sha lai wa ai. Nawku Htingnu kata de shi gaw Karai Kasang a shingran hpe mu lu ai. Shi a n san n seng ai hpe chye jang, Madu a lamu kasa langai mi gaw tawn hkungri kaw na shaw la ai wan shinglet hpe lang nna, shi hpang de nbung hte poi wa nna, "Ya ndai lam gaw na a n-gup hpe hkra sai majaw, na a mara hkoi mat sai, na a yubak mung raw kau sai," ngu nna Esaia laika daw kaba 6 daw kaji 1 kaw na 7 hta tsun da ai hpe mu lu ai. Wan gaw arai ni hpe san seng ya ai. Wan hte matut mahkai ai lam shagu gaw wan hkru nna san seng wa ai. Dai n san n seng ai maza hte nhprang arai ni gaw wan hkut hku nna tai mat wa ai hte, ja hpe wan hta san seng ai zawn, san seng ai arung arai hku pru wa ai. Dai hte maren, Chyoi pra ai Wenyi gaw anhte a ntsa de yu hkrat wa nna, anhte hta nga nga ai shaloi, anhte a awu asin re ai lam ni hpe yeng seng kau ya nna, yubak mara yawng kaw na anhte hpe san seng ya nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni e, Madu Yesu Hkristu gaw Chyoi pra ai Wenyi hpe anhte a myit masin hte ndai mungkan ga de matut mahkai ya ai hku nna, wan shinglet hpe jahtoi ya u ga. Karai Kasang a Wenyi gaw anhte hpe n hkru n kaja ai lam ni yawng hpe san seng ya nna, asak hte n-gun atsam jaw ya nga u ga law. Akyu hpyi saga. O Hpa Madu Karai Kasang e, chyeju mahkra matu chyeju dum ai hte, nang wa hpe grau nna kamsham tsawra chye chyang lu ai hte, nang wa kabu gara shiga hpe anhte a asak hkrung lam hta hkaw tsun sakse hkam lu na matu, ra kadawn nga myit myam marai hte, n-gun atsam chyeju ni hpe mung jaw ya rit. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Amen. Hkristu hta tsawra hkungga ai kanu kawa tara hkawra sa ni hte nu wa hpunau ni e, ndai laban gaw prat naw ladaw hta hkun ngu na laban rai nga ai. Hti ai chyum mungga ni gaw, Chyum Mungga daw 1, Yeremia laika daw kaba 38, daw kaji 4 kawn 6, 8 kawn 10, Chyum Mungga daw 2, Hebre mung masha ni hpang de San Pawlu shagun dat ai laika daw kaba 12, daw kaji 1 kaw na 4, kabu gara shiga, Luka laika daw kaba 12, daw kaji 49 kawn 53, ndai chyum mungga ni hpe hti nna myit sumru yu let, hpawt ni na nawku daw jau lamang ni hpe woi awn nga ga law. Ya matut nna, Sara Yawhan N Hkrai Mung Hkrang shana ya na, buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Laiza Jau Ginwang Jeyang kaw shanu nga ai Bernadette N Hkum Toi San gaw, lam amyu myu a majaw hka bra san gang nga ai kanau kana ni, ba lazing ja hkawn, lat lazing ja nyam, kanau lazing htu lum, kanau lazing kai san, an nau ni bai hkrum tsup lu u ga, Karai Kasang Wa kaw akyu hpyi nga ga, an nau ni a chyinghkai nu mung ngai kana doi jan hte rau nga nga ai, ngai n chye n gaw hte ka shana dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Waimaw Jau Ginwang, Japu mare hta shanu nga lai wa nna, ya Palana Jau Ginwang, Shizet Hpung Lawk 4 hta shanu nga ai jan Bernadette Lazing Htu Ting gaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, RVM magam gun ni yawng mung ngwipyaw hkam ja let, RVM magam hta shakut lu mu ga hte, moi Waimaw Jau Ginwang up galaw lai wa sai, Wa Jau Robert Lawam, Wa Jau Nawlat, Wa Jau Sung Ding ni yawng ngwipyaw hkam ja ai hte du nga ai shara hta, Karai magam atsawm sha gun hpai lu u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Shawng de Tsawbung mare kaw nga lai wa nna, ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn ai, shani shagu na RVA hpe aten n hprai sha ginlen shapoi ya nga ai RVA lit hkam Wa Jau hte mama sara, sara num ni yawng myit n daw ai sha ang ai magam bungli hpe shakut hkawm sa lu u ga, akyu hpyi ya ai. Ya yinam ta rai nga ai hte maren, yup ra shang ai shaloi sut hpe n malap ai sha dun nna yup ga, chyi grawng n kawa hkra sadi la ga, ya yang hkali byin ai masha ni mung law wa ai hpe mu mada lu ai majaw, tinang hkum tinang hkam ja lam sadi la ga, nga nna shana dat nga ai. Prang Kadung Jau Aseng, Dunghkung kaw nga nna, ya Dingsing Jau Aseng lana sara ninghtawng lana sup ja IDP camp kaw shanu nga ai Sinwa Hkawn Tawng gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. Tsawra hkungga ai RVA de laika ka nga ai manang ni e, anhte bang dat ai laika mahkawn kumhpa buga ntau hte ten tup n lu madat tim laika bang ai lam hpe n shayawm ga, myit galu kaba hte la madat la ga ngu yawng hpe saw lajin dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Kut Hkrai Jau Aseng Damune mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kai Nan gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. San Petru Catholic Online Group hte RVA Kachin Service WeChat Group hpe e hpaw ninghtan ya sai nu wa myit su ni hpe n dang tsun hkra chyeju dum ai. RVA nsen shapoi ya nga ai magam gun ni hte WeChat Group kaw na RVA nsen hpe madat hkam la taw nga ai hte, San Petru Online Kyu Hpyi Group hta shang lawm nga ai nu wa hpunau ji nban yawng Online Kyu Hpyi Group hte RVA Kachin Service Group hpe hpaw ai shi ninghpring ai shaman chyeju yawng a ntsa hkam la lu u ga, kyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shiwang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang agu gala mahkawn da ai, numri pan sakse ngwi mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Kut hkai kaw shanu nga let, kambau magam bungli a majaw, ya Miwa mung kaw du nga ai Elizabeth Maran Hkawn Nan kaw nna, tsawra ai chyinghkai nu, pyi ya Shang Hting Tawm, galoi mung ngwipyaw hkam kaja nga u ga, kyu hpyi ya ai hte, n nga masai chyinghkai wa wenyi, ngwipyaw ai sumsing mungdan hta ban sa nga lu ga, marit myit dum kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Zaubung Jau Aseng Kahtan Kawng mare kaw shanu nga nna, ya Mangwin mare San Patrick Nawku Jawng Wang, IDP camp kaw shanu nga ai Jan Mary Tsin Yu Bawk Ja kaw nna, ya ten hta Wa Karai Kasang hpe shingdu tawn da let, mungkan pyaw lam hte namhpa masi mawan ni hta pyaw len nga ai ramma ni lawan myi malai lu u ga, akyu hpyi karum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Maja Yang kaw shanu nga ai Jan Teresa Maran Seng Pan kaw nna, shawng ningnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, chyeju madu wa jau, Sabayu Dau Hkawng ngwipyaw hkam kaja nga u ga, anu wa ni hpe lam amyu myu hku nna grai karum la sai majaw, chyeju dum dik ai. Wa jau a sasana hkrun lam hta, ru yap jam jau ai lam hpang n nga ai sha, matut nna hkawm sa lu ga, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Namlimpa Jau Aseng, Hkasan mare kaw shanu nga nna, ya Dingsing Jau Aseng lana shara ninghtawng, Bumsit pa Hpyen Yen kyem kaw shanu nga ai Rita Hpaula Ji Tawng kaw nna, shawng ningnan Madu Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, Bumsit pa hpung masha ni hpe yu gawn let, wenyi nchat jaw ya nga ai Sara num Labang Mary Hkawn, galoi mung ngwipyaw hkam kaja nga u ga hte, sara num galaw hkawm sai magam lam shagu hta awng dang ai chyeju hkam la lu ga, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Rita Hpaula Ji Tawng hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, numri pan sakse ngwi mahkawn hpe shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. ai, hkrang hpe sakse tai ga nga. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.